Karbi akhei along isi rong kachokim pulote rong robarat do-an aphan kachelanaji aphan rong asar akenangsot. Rong asar pulote inut arong arecho asonlo. Bonta aron atang pen damjirje pulote Karbi akhei along ke rong asar pu hok un-e. Lasi Karbi akhei along ke rong asar manji pulote Rukasen Harbamon aron atang pensi rong asar batpon nangji. Lasonsi lakha hini Chekso Langso Rongboche arong kedamtang 2008 mate 2008 aningkan pen rong chokimsi don 44 sose arat atum boche sonsesi rong pathirbomlo. Bangso Rongboche along chari chalomponji aphan pura kedamtang Jangmi niphai 8 arni Harbamon Rukasen aron atang pen Vophong asar pen Semsing Killing aphan poho phungponsi sarbatponlo. Non pini an abang sitame lasi alangli apun kechok achak kechok pamelo. Lasi neli alangliphan pini pen poho phunglo. Sito da poho phungdetlo, lasi alangli pini pen ke alangli ke mo ove ove sitame alangli ke dam un-elo. Lasi laso asar ke lapusi dobompo, alangli kai sitame pine sakuri keklem pine ne sorkar atum along sora pine retire jaji upelo. Lasi alangli abang ke pini pen ke sining leru retik ke alanglisi recholo, alanglisi dak ke rong asarlo. Ko-an amekar ke-ong ma alangli mekar an aphanta alanglisi chechari chechalom pon nangpo. Bangso Harbamon Rukasen aron atang pen Semsing Killing aphan sar kebat ateng pensi rong rup along lekbu lekphai anta pacheklangponsi rong rup chari chalon kapamesenji aphan Semsing Killing pen thanpon. 2008 aningkan pen rong chokimlo, nelitum ladak don 44 do. La-an pensi nelitum rong chokimsi vangbomlo, lasi penang 2002 la Jangmi achiklo 7 pen 8, pini ke 8 arni lo, 8 arni an ke apun achak kechoklo, lasi neliphan ta longri asar lapen Vophong asar atum hukum nangpisi pini rong asar apun achak kechoklo pusi neliphan poho nangphung-iklo. Lasi kadokave la neli rong mekar do-an aphan sitame neli un-an ke rong rup kepaklarji aphan, kepachingthurponji aphan neli bor-iponpo. Karbi akhei along rong asar kebat ke ke-e kesom pame pensi kevang. Lasi pini arni Semsing Killing arong pen ningkan isi hini aphi pen Teron arong, Terang arong lapuson kachelarji ke Karbi akhei along ke aron atang amatsi avelo. Lasi Karbi akhei along ke komatsi achom aphang ke-en pame pen poho chephung pamelo pulote mo aso asu anta laso angthungsi vangpo. Lasonsi pini Semsing Killing aphan rong asar kebat setame mo ningkan suri suri setame Semsing Killing arong pusi dobom nangpo pusi longri asar Sikari Tisso pen pachinipon. Rong asar, sorkari gaonbura pen la rong asar pupu abostu abangke ilitum Karbi atum ke lake ke-e kesom pensi kevang apot pini Semsing Killing arong pen ako te ningkan isi aphi eri komane aterang arong, komane ateron arong lapuson abangke Karbi atum along ke aron atang masi avelo. Lasi Karbi atum ke komat ma la sar ke-e, achom aphang ke-e pame, poho chephung pame pulote lake mo aso asu an pitame laso angthun avesi vangpo. Non pini alangli Semsing Killing, alangli Killing arong hisap pen alangli sar chebatlo, mo ningkan suri suri aphi sitame alangli Killing arong pusi dobom nangpo, laso aron atengsi ilitum ke kaita otthip nangpo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.